Kuv leej twg muab koj txoj lus cev pub koj cov tub cov ntxhais ntawm no, es txhua lo lus tawm tuaj kuv lub siab yog koj li, yog tsis koj li, nyob kuv lub siab. Txhua lo lus tawm tuaj kom yog koj li kuv tus Tswv, yog yam zoo thiab yam koj pom zoo thiab yam tsis yog koj thiaj muaj thiaj tshwm sim, ua koj tsaug. Yog ntawd ib puas tsav yam thaum pib thaum xaus thiaj muab tso rau Tswv Yexus koj lub npe. Amen. Ntau leej ntau tus yog hais, cov yog hais li cas lawv kuj muaj nyob hauv no. Cov ho text message tuaj rau kuv los muaj ntau kawg nkaus li. Tus yuav hais li cas los muaj tab sis nws tsis ua cas rau kuv. Qhov yuav ua cas rau kuv ntawd yog qhov tias peb cov Hmoob yuav poob rau ntub tawg ntau kawg nkaus. Qhov ntawd qhov yuav ua cas rau kuv na. Qhov kuv nyuaj siab yog qhov no xwb. Ho qhov nej yuav cem thiab nej yuav hais thiab nej yuav khav li ub li no qhov ntawd tsis tseem ceeb rau kuv, ok. Rau qhov qhov ntawd mas kuv luag ntxhi xwb na, tsis muaj teeb meem. Nej leej twg xav cem kuv los yeej cem tau, tsis muaj teeb meem dab tsi. Rau kuv paub tias nej yeej hlub kuv tab sis mas tus cem kuv no yog dab ntxwg nyoog xwb yom, ces tsis muaj teeb meem rau kuv. Muaj ib co sau ntawv txaus luag thiab tab sis vim lawv tsis paub Vajtswv txoj lus na, zam txim rau lawv, txhob chim na mog, txhob chim rau lawv, ok. Hmo no kuv coj peb mus kawm lub taub hau lus tias hais txog cov xib hwb cuav thiab cov cev lus cuav. Cov xib hwb cuav thiab cov cev lus cuav yeej muaj na. Tsis hais ntsuj plig tsis ntsuj plig yeej muaj. Cov xib hwb los ib yam, cov txais ntsuj plig thiab tsis txais los yeej muaj ib co cuav li ntawd. Nej nco ntsoov hais tias tus Tswv mus tseb nplej kom lawv mus tseb nplej, lawv tseb nplej thaum lawv tseb nruab hnub tsaus ntuj rov qab los tsev lawm, muaj ib tug mus hmo ntuj mus tseb txhauv rau thiab yom. Ces thaum cov nplej tuaj ces muaj ib co txhauv tuaj thiab. Cov txhauv thiab nplej no mas muaj ntsis zoo ib yam, yog koj tsis txawj saib zoo zoo no ces koj tsis paub. Ces thaum tus Tswv kom cov mus saib qoob saib loo mus xyuas, lawv hais tias, Au, tus Tswv, leej twg tseb cov txhauv xyaw cov nplej? Seb koj hais li cas? Tus Tswv tias kav chawj nws nyob nws. Ces kom loj, es thaum nws txi hnab lawm, mam mus hla cov txhauv tawm, coj mus pov hlawv. Txhais tau li cas? Txawm tus twg yuav dag los kav liam nws dag nws, tus twg yuav cuav los kav liam nws cuav nws, tab sis peb muaj cai qhia qhov tseeb. Yog nws tsis mloog, lwm hnub tus Tswv los nws yuav pom. Qhov no ces tus Tswv mam txiav txim xwb thiaj tsis txhaum leej twg. Tus Tswv cia nws nyob los kuj zoo siab, tus Tswv muab hlais li cov txhauv los kuj zoo siab, rau qhov nws yeej txaus siab rau qhov ntawd. Tab sis xib hwb Vaj Pov qhia tseeb rau nej hais tias, qhov zoo tshaj plaws yog qhov peb tau xyuas kom yog, es peb ntseeg qhov twg ntseeg kom tseeb, es txhob ntseeg yuam kev. Yus tos tsis ncoo ib lo lus tuaj xwb mas yus twb muab lo lus ntawd los tsawm lwm leej lwm tus lawm, tiam sis muab lo lus ntawd los hais lwm leej lwm tus lawm, yus twb tsis tau kawm txog, twb tsis tau paub txog. Kev qhia Vajtswv txoj lus tsis lam tau lam qhia na cov kwv tij, cov nkauj cov muam. Kev qhia Vajtswv txoj lus koj tau research, kuv kawm research 25 xyoos tias, 25 xyoos los ntseeg Vajtswv. Research yog tshawb nrhiav na. Es kuv mam los ntseeg, thaum kuv ntseeg lawm kuv twb tsis paub dab tsi thiab. Tab sis thaum Vajtswv muab kuv rau tus ntsuj plig dawb thiab hluav taws kuv lub neej hloov, kuv mam paub tias qhov twg yog qhov yog thiab qhov twg yog qhov tsis yog. Thaum zoo li no yus mam paub qhov tseeb, mam paub hais tias, o, kuv ntseeg Vajtswv, tos kuv mus tsis txog qhov twg los twb yog zoo li no xwb, kuv nyob ntawm no xwb ne. Thaum koj ntsia koj rov qab pom koj tus kheej nyob rau thaj chaw ntawd mas koj mam paub tias koj ntseeg Vajtswv zoo li cas no na. Koj mam paub Vajtswv tus tseeb thiab tus cuav. Ho thaum koj tseem nrog phooj nrog ywg ntseeg Vajtswv los los vab vab qhov txhia chaw, kev lom zem mas muaj Easter egg lawm, muaj Tswv Yexus Emmanuel lawm, muaj Tswv Valentine lawm tej no mas koj tsis tau paub tias Vajtswv nyob qhov twg na. Tsis yog kuv thuam nej os, twb yog kuv zoo li ntawd los. Thaum zoo li ntawd mas yus xav ntiaj teb xwb yom. Qhov yus tsis tau paub Vajtswv mas yus xav ntiaj teb xwb, yus xav tias kuv twb ntseeg Vajtswv, kuv twb muaj noj muaj haus, muaj nyiaj txiag, muaj tsheb muaj vaj muaj tsev na, kuv poj niam thiab kuv ces kav tsij txiav plaub kom zoo thiab poj niam ces thav qhob pheeb kom tuab xwb ntag. Ces mus txog Valentine ces txhais tias ob leeg mas hnav lub cev lub tsho hauv qab mas liab ploog ho, khwv kawg nkaus li, tsuag nab hoom mas tsuag tsw muaj ceem heev. Yog mus txog cov uas tswb, txhob lam mus nkag ncaj cov tswb uas quaj lub tsev ncho pa kub hnyiab ntawd lawm, koj mus nkag tswb quaj nrov leev ntag, rau koj tsw heev dhau lawm. Tsis tus niam tus txiv li, Tswv txawv dhau lawm, tswv heev dhau ces lub tswb uas fireman no ces cia li quaj nrov leeb li ntag lawm, tsis ceev faj ces tub ceev xwm tuaj thiab yom. Tab sis tawm sab nraud mas poj niam muab qhaub peb tshem tas mas yus tsis paub thiab. Tsis yog thuam nej na, kuv na kuv zoo li ntawd na. Thaum ntawd mas kuv tsis paub qhov tseeb yog qhov twg, qhov cuav yog qhov twg li na. Kuv khav txog kuv txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, khav txog kuv txoj kev ua dej ua num, khav txog kuv txoj kev coj kwv tij neej tsa mas khwv kawg nkaus xwb. Lub sij hawm ntawd mas tsis pub leej twg pub hais, tsis pub leej twg hais ib lo lus siab yus li os. Leej twg hais siab yus rau tod mas, hais rau yus lawm mas yus yeej yuav tsum ua li Meskas revenge, pauj rov qab xwb xwb ntag. Thaum zoo no yus tsis paub qhov tseeb Vajtswv nyob qhov twg tsis paub li na. Yus tsuas paub yus xwb, yus nyob qhov twg xwb os. Es kuv tsis paub tias nej zoo li cas, tab sis kuv ntseeg nej 75% nej zoo ib yam li kuv thiab. Thaum nej tsis tau raug hloov na, nej zoo ib yam kuv thiab na. Kuv twb tus nyaum tshaj thiab, tus uas tsab tshaj plaws, tab sis thaum Vajtswv hloov kuv lawm, kuv zoo li me nyuam yaus xwb. Luag tej tsis hu kuv los kuv tsis tu siab. Luag tej tsis hu kuv mus noj mov los kuv tsis tu siab. Luag tej ntsib kuv tom tab laj los tsis tias nyob zoo no los kuv tsis chim. Luag ntxhi xwb. Yus ob niam txiv mas mus khwv luag luag ho zoo li tsis muaj dab tsi nyob yus lub siab nyuaj kiag li. Sib caum rau tom ub tom no, vim rau qhov yus nyob rau Vajtswv txoj kev hlub lawm, tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj kev ntxhov siab. Es ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub, ua Vajtswv tsaug rau nws txoj kev hlub yus tab cuab yus na. Qhia yus paub tus tseeb thiab tus cuav, tsis hais xib hwb tsis xib hwb kom yus paub. Es kuv kuj zoo siab qhov hmo no kuv kuj hnov nej cov niam tsev kawm txog tus cuav. Tseeb na, yeej yog li nej hais tiag. Es cia peb kawm tus cuav seb nyob qhov twg na yom. Tej thaum yuav hais hnyav me ntsis los nej zam txim, ho tej thaum hais sib me ntsis los nej ho txhob hais tias cas hais li ntawd tsis raug kuv chua li na yom. Ua siab ntev ntev na, ua siab ntev mloog na. Peb nyeem nyob rau Mathais tshooj 7 nqe 15 na, nws hais li no: Nej yuav tsum ceev faj cov cev lus cuav, kom koj, kom kuv, kom nej, kom peb ceev faj cov cev lus cuav no na. Cov cev lus cuav tsis tau txhais tias tus xib hwb xwb na. Niam tsev txiv tsev tub hluas ntxhais hluas tib si os. Cev lus cuav na. Cov cev lus cuav cev li cas? Ob, Vajtswv hais tias koj yuav tuag ua koj poj niam ntej. Ob, koj yuav tuag ua koj niam koj txiv ntej. Ob, Vajtswv hais tias, no, koj mas yuav tsum tau thov txim, tsis thov txim mas Vajtswv tsis zam txim rau koj. Ob, koj mas ua txhaum li ub txhaum li no. Twb tsis niam muaj li ntawd. Nej pom los? Tus cev lus cuav no yog leej twg? Txhob chim rau tus neeg hais thiab os. Rau qhov tus dab ntxwg nyoog nyob hauv nws na. Nej pom los? Tus no cev lus cuav na. Yeej vim twb muaj cov zoo li no es cov tsis ntseeg ntsuj plig na, lawv thiaj thuam tias cov nej mus raws cov ntsuj plig os, nej yuav npab yuav vwm. Twb yog muaj cov zoo li no es lawv thiaj tau lus hais thiab no. Vajtswv txoj lus tias tim yog cov no ua es lawv thiaj muaj lus nkaug nej no. Es qhov zoo tshaj plaws ces peb thov Vajtswv tus twg pheej hais lus ntau ntau ces peb tau thov Vajtswv pab kom muab niag dab uas no cuav no lawb tawm hauv nws mus, ces ib ntus ces nws tsis hais. Thaum ntawd nws thiaj yuav dim tau. Qhov ntawd yog qhov kev peb yuav pab tus neeg ntawd. Tsis hais tub hluas ntxhais hluas niam tsev txiv tsev los yog xib fwb peb tau thov Vajtswv pab na. Cov cev lus no mas tsis tseeb li os. Nej pom los? Muaj ib co nyob Nplog teb, ib co nyob Thaib teb, ib co nyob Fab Kis teb, muaj ib co nyob Meskas teb, nej paub tsawg na. Ua hmo ntuj mas txua, nws mus txua riam, muab ntoo los txua riam, mas muab quav qaib dub pleev no tab sis mas muab hluav ncaig zas rab nws riam. Hmo ntuj mas sawv mus pem toj ntxas mus muab lawv cov ntxa nyom mas mus tua rab toj ntxas no ne, nyob Nplog teb na. Thaib teb ib yam. Tab sis Meskas teb Fab Kis teb mas cov ntxa laug laug tob tob lawm ces nws nyom tsis tau na. Mas mus dhia tsheej pab tsheej pab, Nyaj hmo ntuj mus, tub ceev xwm, cov tub ceev xwm zov tod tsom teeb tuaj ces khiav nkaus. Ub, yuav luag caum, yuav caum luag tau peb tiag no yog. Nej puas paub cov ntawd yog cov twg? Cov cuav ntag los mas. Mas cov ntawd mas lawv tsis tsib nyaum nyaum heev na. Nej pom los? Ua neeg nyob, nej xav zoo zoo, Tswv Yexus kiag twb tsis mus nyom ntxa sav, twb tsis tau txua ntaj kom mus nyom ntxa ne. Dab xwb los mas. Dab ua li ntawd kom nws ua txhaum ces dab los muab nws tom, dab los muab nws kaj nws ces ua nws muaj mob muaj nkeeg muaj ploj muaj tuag nws ntag. Nej pom los? Tseg na, peb cov Hmoob na, muaj ib co mas tias, yug Yexus thiab lauj, yug Petus Yauhas tib si lauj. Nej pom zoo li cas lawm? Vajtswv txoj lus tsis tau qhia tias zaum no zaum ob no Tswv Yexus los yug rau tib neeg no na, nej puas paub? Vajtswv txoj lus tias Tswv Yexus los nrog lub hwj chim thiab nws coj cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej nrog nws los nyob saum ib nta ntuj tshuab raj tshuab kev hu xwb na na. Es cov tuag lawm thaum ub los nyob ua dej ces dej yuav xa cov txha los no, yuav xa los ces cov ntawd ces cov nyob tom qhov ntxa los yuav sawv. Ces cov tuag thaum cov nyob dej los, hiav txwv yuav muab xa los ces lub cev uas txawj ploj txawj tuag ntawd yuav phim ua lub cev uas tsis txawj ploj tsis txawj tuag. Cov ntawd thawj phaum yuav ya mus ntsib Tswv Yexus koom nws rooj xab les mos nis saum ib nta ntuj no sav. Ho cov tsis tau tuag li koj thiab kuv peb no ces phim plho, yog peb ntseeg tiag tiag ces peb phim plho lub cev uas txawj ploj txawj tuag no pov tseg ces lub cev uas tsis txawj ploj tsis txawj tuag ya plaws lawv qab yog pab thib ob no lauj. Mus rau saum ib nta ntuj mus nrog Tswv Yexus koom rooj tshoob saud ntag no ho. Vajtswv txoj lus qhia npaum li no na, cas sawv daws pheej tias nim muaj tus yug ub tus yug no mas, nej mas ua mas qeeg thoob ntuj thoob teb li. Cov no cuav lauj. Sib sib cav ntsej muag o tag, sib sib cav raum tuag tag, sib sib cav plawv txhaws tas, nej puas paub? Twb yog dab ua lawm, nej tsis paub lawm. Dab tso mob tso nkeeg kom npau taws ces kom ua li ntawd ntag hos. Vajtswv, tus neeg ntseeg Vajtswv mas ib tug neeg healthy, ib tug neeg coj ncaj ncees tsis dag na. Hais qhov twg tshwm sim na, tsis hais ntau ntau na. Ua cas yus mov mas 14 hnub tuag mas Vajtswv yuav kiag ntag lawm. Ua 40 hnub lawm, ua 120 hnub, nej txawj dag dhau lawm cov kwv tij, cov nkauj cov muam. Yuam kev loj heev na. Tus Tswv Yexus kiag na, nws nyuam qhuav 40 hnub 40 hmo nws twb yuav tuag, cov tim tswv plaub tug los cawm nws tom tiaj tom uas roob moj sab qhua sav. Es koj twb zoo li kuv, kuv twb zoo li koj xwb, koj ua tau 40 hnub qhov twg qhia kuv saib. Yog koj tau 40 hnub ces kuv ces lawv koj qab tias, xav thub na, kuv mas caum koj kiag xwb na, tsis poj niam txiv neej na, koj twb heev tshaj Tswv Yexus lawm no ne. Txhob dag dag mas. Nej cov niam tsev, cov txiv tsev, cov tub hluas ntxhais hluas, nej txhob dag dag na. Kuv hais rau tus niag dag xwb os, tus tsis dag mas txhob raug na. Niam yau tau 21 hnub, niam yau tau 14 hnub, yuav mus dag tas mus no. Ib tug niam tsev tuaj hauv Zoom ntawm no na, nws hais rau kuv tias nws yoo tau 40 hnub 40 hmo mas nws tseem nyob khov kho. Kuv tias yog li ces kuv caum koj xwb na. Tab sis kuv hais koj, koj dag los? Koj dag tsis tau, koj dag tau kuv, koj dag tsis tau Vajtswv lawm, koj tsum lawm. Koj yoo 40 hnub 40 hmo koj tsis tuag thiab mas txiav kuv lub caj dab no pov tseg na. Koj heev tshaj Tswv Yexus los? Yog koj heev npaum koj ces kuv caum koj xwb tiag. Koj tsum qhia ncaj ncaj lauj. Kuv noj kua dis thiab kuv noj oatmeal thiab ne. Cas yuav dag luaj? Tsis kam tuaj hauv Zoom no li ne. Txhob tuaj dag na. Nej yuav yoo pes tsawg hnub pes tsawg hmo, kuv tsis hais, tab sis nej mus khav tias 14 hnub, nej khav tias 21 hnub, nej khav tias 40 hnub 40 hmo, nej dag dhau lawm. Kuv twb paub tias nej yog cov cuav, kuv tsis ntxub koj na, tab sis kuv tawm tsam tus ntsuj plig cuav nyob hauv koj uas siv koj lub hlwb dag lawm. Pom los? Peb ua neeg nyob peb lub cev no yog 90 percent yog dej na. Yog cev qhuav ces tuag xwb na. Cev qhuav Amelikas tias dehydrate. Yog koj tsis muaj, koj lub cev yog qhuav lawm ces koj kawg tuag. Es yuav mus dag dab tsi? Leej twg tias nws yog tau 40 hnub 40 hmo, tuaj nrog kuv tham saib. Txhob dag ntxiv na peb sawv daws na. Kuv qhia rau nej, yog nej yoo mov ib hnub, tej zaum nej yoo tau na, thiab peb hnub mas nej yoo tau, tab sis yeej sab. Vajtswv txoj lus tsis tau hais tias kom koj yoo 40 hnub 40 hmo koj thiaj ua tau Vajtswv tes hauj lwm no na. Vajtswv txoj lus tsis tau tias koj yoo 14 hnub koj thiaj ua tau Vajtswv tes hauj lwm no na. Vajtswv txoj lus tsis tau tias koj yoo 120 hnub koj thiaj ua tau Vajtswv tes hauj lwm no na. Txhob dag xwb Vaj Pov na. Nej dag dhau lawm. Kev cai yoo mov ua ib hnub, peb hnub, xya hnub, Vajtswv txoj lus yeej qhia. Nej cuab qhov siab tshaj Vajtswv lawm. Nej ua Vajtswv ntej lawm. Nej ua ntsuj plig ntej tib si lawm. Vajtswv foom koob hmoov rau nej na. Cov dag na, cov tsis dag mas tsis txhob raug nej ib tug li na. Ho cov dag no mas nim no cov txaj muag na. Tam sim no tus hwj chim txaj muag los nkag rau nws lawm ntag. Nws txaj muag tawm tuaj lawm na. Nej xav tias yooj yim no los? Kev dag tsis yooj yim na. Nco ntsoov txhob dag. Txhob dag na. Tsis hais tus laus tus hluas, xib hwb tsis xib hwb, txhob dag. Nej pom lwm qhab nab, lwm cov uas tsis ntseeg ntsuj plig tos lawv tau lus nkaug nej los vim nej dag ne. Hmoob lo lus tias ib lub quav tsuag puas ib tsum hno tim nej ntag, cov dag no na. Nej tias nej muaj ntsuj plig, nej raus ntsuj plig raus hluav taws mas nej hloov, nej neej hloov, nej hlub kwv tij zog yam, nej hlub nej lub cev, nej hlub nej tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg plab kawg plawv tawm plaws ua nws tes hauj lwm, tab sis nej dag. Nej yog cov Falixais, nej ntxuav khob sab nraud tsis ntxuav sab hauv. Nej hais loj kawg tab nej twb tsis kam cev nej tus ntiv tes mus pab Vajtswv tes hauj lwm. Dag tiag tiag. Thaum nej dag li no lawm ces cov uas tsis ntseeg ntsuj plig na, lawv pom tias nej dag ces lawv puas ntseeg nej? Lawv tias, o, cov neeg tsis ntseeg ntsuj plig no mas yog cuav tag nrho, qhov no yog tim koj tus dag nkaus xwb. Hnub no kuv yuav cem thiab kuv yuav qhuab qhia tus neeg dag kom nej paub txhob dag ntxiv lawm. Yog koj hais Vajtswv hais rau koj tiag tiag mas hais tas mas tshwm sim na. Thiab koj yuav tsum txi tau cov txiv nyob Kalatias tshooj 5 nqe 22, 23 na. Yog koj txi tsis tau, txhob dag. Nco ntsoov, rov qab los Vajtswv txoj lus na. Lawv ua txuj ua li, lawv yog cov yaj, tiam sis lawv lub siab phem ib yam li hma ne. Koj mas koj ntseeg kiag, koj ua kiag kev cai 14 hnub ces koj tuag Vajtswv yuav koj kiag Vajtswv tus poj niam ntag lawm. Dab los deev ntag lauj. Thaum ntej ua nws niam nws txiv, tej zaum ua nws cov niag nus, ua nws cov txheeb ze, ib ntsis ua nws txiv yawg, ib ntsis ces ua nws ntsej muag phem phem tuaj deev nws ntag. Kuv nug lawm ntag ho, dab deev lawm ntag ho. Ces ua li ntawd ces ua rau nws ntshai lauj. Nws hu xov tooj los ces thaum no ces, tus uas ua li ko ces yog tus tswv kiag ntag ne, puas yog tiag mas? Niag dab lawm los tseem tias yog tus tswv thiab no lawm. Nej xav saib mas. Yoo mov lawm ces yoo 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 ces tsis noj mov ces tsis da dej thiab lawm, tsis taus lawm. Yuag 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 ces tawv qhwv txha, tsis da dej ces tsw ntxhiab tuaj thiab lawm. Ne, hmo ntuj yog tsis kam pw tsev ces nqa pam nqa lev mus pw pem hav fab lawm ne, nej xav mas. Puas yog Vajtswv tiag mas? Peb tus Vajtswv tsis yog tus Vajtswv khib xuab li no na. Peb tus Vajtswv tsis yog tus Vajtswv qias neeg li no na. Peb tus Vajtswv tsis yog tus Vajtswv dag li no na. Peb tus Vajtswv tus zoo tshaj plaws na, tus tsim ib puas tsav yam na. Peb tus Vajtswv tus tsim nyog peb pe hawm nws na. Tus no mas ua qhov twg ua yog thiab qhov tseem ceeb xwb na, hais mas tshwm sim xwb na. Nws tsis lam ua tus niag zoo li ntawd na, nej pom los? Luag twb tsis tau hais ib los mas twb muab luag tsawm lawm, twb muab luag foom lawm. Lub niag siab zoo li hma na, nej pom los? Cov no puas yog Vajtswv tiag mas? Nej leej twg mus caum cov no ces mas xwb ntag ho. Nej mus tsa tes rau, mus cuab tes rau tias kuv mas kuv txawj txawj, kuv tias muaj ntsuj plig muaj hluav taws ib sim mas kuv swb rau nej mas faiv, nej mas holy fire holy name mas nej mas ua haib kawg nkaus tsev na. Saib nws puas txi txiv tso mas, yuav ua ntej yuav nrhiav ib yam dab tsi tsum nrhiav qhov tseeb lawm. Kuv hais no tsis yog kuv hais rau cov uas nws paub os, kuv hais rau cov dag xwb os. Es txhob raug cov uas ua tiag na. Nej pom los? Nqe 16 nws hais li no: Thaum nej pom lawv tes hauj lwm nej yuav paub. Tsob pos ntshav, tsob pos tshauv yeej tsis txi txiv hmab, thiab tsob ntoo pos ntshav yeej tsis txi txiv ncuav pias ne. Tus neeg dag yeej hais tsis tshwm sim na. Tus niag neeg tsis tseeb yeej hais tsis muaj chaw rau na. Nws lub siab xav li cas ces nws hais li ntawd xwb na. Nej pom los? Cov no ntag lauj. Es ceev faj na. Ceev faj, tus ntsuj plig dawb huv no tsis tau lam tau lam ua li sawv daws hais na. Nws muab rau leej twg tus ntawd ua xwb, tus ntawd thiaj ua tau xwb na. Tsis yog tas tus na. Nej pom los? Lawv cov neeg Ixayees tag nrho huv, pom peb pom hauv ces tsuas muaj Petus thiab Yauhas thiab Paulus lawv cov no xwb na. Cov thwj tim 12 leeg nyias muaj nyias dej num na. Ua cas Hmoob thoob ntiaj teb no yuav muaj cov coob ua luaj, poj niam, me tub me nyuam, poj niam mas niam paub tag huv tib si, niam tau ntsuj plig tib si, lawv txawv txawv tab sis mas tsis sib hlub li, sib cav sib ceg npau taws. Yog koj muaj ntsuj plig kuv muaj ntsuj plig mas peb sib haum thiab yog. Yog kuv muaj ntsuj plig koj tsis muaj mas tsis haum na. Yog koj muaj kuv tsis muaj mas tsis haum na, qhov no tseeb os. Ho yog tias koj thiab kuv muaj tib tug ntsuj plig ces peb sib haum kawg rau qhov tias koj hais los kuv paub, kuv hais los koj nkag siab ne. Es muaj teeb meem dab tsi ne? Kuv qhia lub ntsiab rau nej, nej pom los? Vajtswv txoj lus hais meej npaum no na. Peb mus nqe 17 na. Ib yam nkaus li ntawd, tsob ntoo zoo yeej txi txiv zoo, tsob ntoo phem yeej txi txiv phem ne. Yog Vajtswv ces yeej zoo xwb na, yog dab ntxwg nyoog ces yeej phem xwb na, puas nkag siab? Nej pom los? Yog yus tau qhov niag phem phem no ces ceev faj lawm, yog dab ntxwg nyoog lawm. Nqe 19 na. Txhua tsob ntoo uas tsis txi txiv zoo, luag yuav muab ntov thiab muab pov rau hauv lub cub tawg. Nco zoo na, cov ntoo uas tsis txi txiv zoo na, txi txiv phem na, thiab txi tsis tau txiv na, txhais tau tias cov cuav na, cov dag na, cov hais tsis tshwm sim na, cov ntawd Vajtswv muab pov rau hauv ntuj tawg na. Pov lub cub hluav taws yog ntuj tawg na, thaum rab taus yuav muab ntov rau ces yuav muab sua pov cub tawg ces tsis paub tuag ces ntuj tawg ntag na. Ceev faj txhob dag ntxiv lawm. Hais tiag tiag xwb na, tsis muaj txhob hais na. Nqe 20. Yog li ntawd nej yuav paub cov uas xib hwb cuav los ntawm tes hauj lwm uas nws ua na. Hais txog cov xib hwb na, cov xib hwb cuav uas hais txog tes hauj lwm nws ua na, nej puas paub tes hauj lwm li cas? Mus kawm na. Zos ze 10 xyoo dhau los muaj ib pab nyob peb zos mus kawm rau sab qab teb ntawd. Mus kawm mas los nteb dab. Ua, mus kawm tas muaj ob peb plaub tug mus kawm lawm. Mus kawm tas los ntiab dab, ib thawj zaug kuj zoo li ntiab kuj khw thiab ntag. Rau qhov nws mus raug cov me nyuam dab xwb ne, nws twb tsis paub tus dab ntawd dab tsi ne, ces nws ua ces dab kuj tawm thiab lauj, nws kuj khav ntag lauj. Zaum ob mus sim ces muaj ib tug poj niam Hmoob Vaj ntag lauj. Kuv tsis qhia xeem no, tsis qhia npe na, tau qhia xeem na. Ces mus saud mus ces npaj no ces ob yawg xib hwb thiab cov ntiab dab ntawd mus ua npaum cas los tsis tawm li ntag lauj. Nyob tom no nyeem Vaj Lug Kub ces tus niam tsev no nyob tod ces nws hais Vaj Lug Kub ces ua cas nws tseem nyob puag tom ub tom rog tog zaum tod sav, ua cas nws nyeem Vaj Lug Kub ua lawv ntej nws twb tsis muaj Vaj Lug Kub tuav nws tes no na. Ces nws nyeem Vaj Lug Kub lawv ob niag xib hwb thiab cov txwj laug khav theeb no ntej ces ntsis tias lawv tais ntag lauj, lawv ntshai ntag lauj, tsis khwm no. Ces muaj ib niag xib hwb rov nqa Vaj Lug Kub mus ywm niag pog no taub hau. Tus poj niam tias, luag luag tias, koj twb tsis niam paub Vaj Lug Kub, koj tsum ces tsum ib ntsis koj mus txog tsev ces ntshai lawm. Ces hu xov tooj lawv niam xib hwb qab mus puag pem Sacramento lawm. Nej pom los? Kuv muab tham rau nej tiag. Ces wb tab tom muaj ib tug me nyuam poob dej es nws tshiab sab lawm, tus txiv kom muab nws coj los ua kev cai raus dej rau tim hoo maum na, UC Davis na. Wb mus muab tus me nyuam ua kev cai raus dej rau tim hoo maum na. Ces hu tuaj ces wb tsis khoom txais thiab ces cia li swb niag dab uas nyob ua niag poj niam ntawd li lawm tiag. Ces tais caus ces khiav khiav tas ces txij ntawd los ces tsis kam mus ntiab dab li ne. Nej pom los? Nej cov mus kawm nej tseg na. Vajtswv lub hwj chim, Vajtswv tus hwj chim nplaim taws na, Vajtswv tsis lam muab rau cov neeg nrog dig li ntawd na, ib cov neeg uas xav tau ntsej tau muag li ntawd Vajtswv puas muab lawm? Nej twb kawm txog thaum Petus thiab lawv mus, es nej pom tus nyuag hais tias kom nkawd muab rau es nws yuav cas lawv muab nyiaj rau them no na. Xaus Laus na, tsis yog Pov Lauj thiab os, tus ntawd nws txawv os. Es nkawd hais tias koj yuav tib txhij nrog koj cov nyiaj poob hauv tub tuag teb. Koj xav hais tias Vajtswv tej hwj chim no yuav muag tau, yuav koj cov nyiaj, cov nyiaj cov kub koj yuav tau los no nws. Lawv tsis nco qab qhov no na. Muaj ib tug yawg txheeb ze kuv tsawv thiab nqa daim ncaiv duab los, muaj ib poj niam coj los es coj mus rau niag xib hwb ntawd thov no puas ua tau hauj lwm lawm, haj yam thov nws poj niam haj yam ntxub nws. Nej tseg na. Vajtswv tes hauj lwm tsis yog nej mus kawm li kawm khawv koob thiab kawm neeb kawm yaig na cov kwv tij cov nkauj cov muam. Nws tsis yog li nej xav na. Tej zaum koj pom tias tus ntawd mas muaj zog thiab zoo nraug thiab tsim txiaj, muaj hwj chim kawg, tab sis Vajtswv pom mas phem kawg, rau qhov Vajtswv tsis xaiv li peb neeg xaiv, ces nqaij daim tawv lub ntsej muag, Vajtswv xaiv hauv lub siab na, nej puas to taub? Es yus txhob khav. Zaum no peb mus rau Lukas tshooj 6 nqe 43 mus txog 45 na. Tsob ntoo zoo yeej txi txiv, yeej tsis txi txiv phem los sis tsob ntoo phem yeej tsis txi tau cov txiv zoo ne. Yog koj yog tus Vajtswv xaiv lawm ces koj yeej ua tau zoo xwb na. Hais qhov twg yog xwb na, ua yeej tshwm sim na. Ho yog koj tsis yog Vajtswv xaiv koj ces koj mus ua los yeej tsis zoo dab tsi na. Es txhob ntshaw, txhob ntshaw yam uas koj pom luag ua tau ntawd. Vajtswv muab yam twg rau koj, kav tsij yuav yam ntawd, zoo kawg nkaus lawm. Qhov no yog qhov kuv txhawb nej cov xib hwb cuav thiab cov hais lus cuav dag niam tsev txiv tsev tub hluas ntxhais hluas nej lub zog, txhob dag ntxiv, txhob mus kawm ntxiv lawm. Qhov thov lub hwj chim hluav taws rau nej, thov tus ntsuj plig dawb rau nej, thov hluav taws rau nej, thov Vajtswv, Vajtswv yuav muab rau nej, tsuas tsuas muaj Tswv Yexus tib tug thiaj anointing rau nej tau xwb na. Peb cov xib hwb nyob ntiaj teb no tsis muaj tus anointing rau nej, qhov Holy Spirit thiab qhov fire ntawd na. Tsis tau txhais tias koj anointing ntawm Vaj Ntsuj Plig thiab hluav taws koj ua tau ib yam tus xib hwb uas nws thov rau koj ntawd, tsis tau mean li ntawd, saib Vajtswv puas muab rau koj xwb os. Yog Vajtswv muab ces koj tau, Vajtswv tsis muab koj tsis tau tib yam, tab sis qhov ntawd yuav tseem ceeb rau koj. Rau qhov qhov tseem ceeb rau koj no mas Vajtswv suav tias koj yog Vajtswv haiv neeg lawm no na. Vajtswv muab tus Ntsuj Plig ua lub cim nias rau koj hauv pliaj tias lub cim nias no qhia tias koj yog kuv haiv neeg thiab yog kuv me nyuam lawm no na. Puas nkag siab? Tsis tau tias muab txim nias rau koj, koj tau 100 tsav yam li Vajtswv no na. No. Nqe 44. Yog yus pom cov txiv, yus yeej yuav paub hais tias tsob ntoo ntawd yog tsob phem lossis yog tsob zoo. Koj mloog tej ncauj lug koj yeej paub hais tias niag ntawd yog cuav thiab nws tsis cuav. Tus ntawd yog tus cuav thiab tus tsis cuav koj yeej paub. Rau qhov tus cuav nws tsis nyob Vajtswv txoj lus, tus uas tseeb no mas nws nyob Vajtswv txoj lus na. Tsis khav theeb khav txiv. Nws ua, nws thov Vajtswv zoo los nws tias tsis Yexus xwb tseg kuv. Nej tseg, cov khav theeb, cov cuav, txhob cuav ntxiv os. Yus yeej tsis de txiv ncuav pias ntawm tsob ntoo pos ntshav, thiab yus yeej tsis de txiv hmab ntawm tsob pos tshauv li. Hais ncaj hais tias nco ntsoov yus txhob mus mloog qhov dag ntawm tus neeg dag, yus txhob mus mloog tej lam tsis tseeb ntawm tus neeg cuav. Yog nej mus ua li ntawd ces tus cuav yuav nkag rau nej, ces nej yuav muaj tej yam teeb meem. Tej yam teeb meem ntawd nej yuav paub, tej zaum yuav ua rau nej txav Vajtswv deb zuj zus lawm. Nco ntsoov na, ces tau thov Vajtswv tiag tiag os, thiaj dim os. Rau qhov yuav mus kawm yam tsis yog. Tus neeg siab zoo yeej tsis hais tej lus phem. Tus neeg siab phem yeej tsis hais tej lus zoo. Rau qhov nws lub siab xav li cas, nws lub ncauj hais li ntawd xwb. Tus neeg uas siab zoo nws tsis hais tej lus phem ib zaug. Tus neeg siab phem nws hais tej lus zoo ib zaug. Nco ntsoov. Rau qhov tus neeg siab zoo nws lub siab xav li cas nws hais li ntawd, tus neeg siab phem nws lub siab xav li cas nws hais li ntawd. Tus neeg siab zoo nws xav qhov zoo ces hais zoo xwb, tus neeg siab phem ces nws xav phem ces nws hais phem xwb. Nej puas to taub? Kuv xav kom nej nkag siab, kom xav nej to taub qhov tseeb thiab qhov cuav. Ib co mas tseem muab Vajtswv txoj lus coj mus muag nyiaj thiab. Tseem muab Vajtswv txoj lus coj mus muag nyiaj, coj mus invest nyiaj. Nej yuav ua li cas los kav liam. Nej yuav nrhiav nyiaj li cas los kav liam, tab sis mas nco ntsoov na, peb txhua txhua tus na, include kuv tus kheej thiab os. Kuv li mas kuv tsis hais tias nej coj nyiaj tuaj cog noob rau kuv. Tsis yog li ntawd. Mas kuv hais tias yog kuv yuav thov nej pab kuv mus ib qho ministry qhov twg los kuv hais kiag rau koj na, kuv xav thov koj pab ua Vajtswv tes hauj lwm qhov no ntag. Muaj tau li cas muab, nws tsis muaj los tsis ua cas. Rau qhov kuv pom hais tias kuv twb ua Vajtswv tes dej num, ua cas kuv yuav tsis kam poob kuv lub ntsej muag mus thov lawv kom lawv donation rau kuv. Kuv tsis muaj ib lub siab xav tias kuv kom lawv muab nyiaj tuaj cog noob es kuv ua hauj lwm, cog noob lawv mob thiaj zoo. No. Kuv thov txim na, kuv tsis kam ua li. Leej twg ua los nej ua nej, kuv tsis thuam nej os, tab sis kuv tsis kam ua. Kuv paub qhov ntawd nyob tsis ntev. Kuv paub qhov ntawd nyob tsis ntev. Vajtswv txoj lus tias qee zaum yus yuav poob ntsej muag. Yog li cas? Tej zaum koj tsis muaj lawm koj mus thov luag ces koj poob ntsej muag ntag. Tab sis yog poob ntsej muag rau Tswv Yexus no kuv kam poob lawm. Yog poob ntsej muag rau kuv tus kheej no tsis muaj qab hau. Yog kuv ua Vajtswv tes dej num kuv mus thov lawv donation no kuv kam, tab sis kuv thov muab rau kuv tus kheej dawb dawb thiab kuv tsis kam. Ceev faj na, qhov no qhov vam neem na. Leej twg ntxub los nej ntxub nej, nej ntxub kuv los kuv tsis xav li cas rau nej. Vim qhov kuv pom hais tias qhov ntawd yog ib qho khawj. Txhob dag. Qhov ntawd ces qhov ua neeb thiab khawv koob tsis txawv kiag ntag. Koj muab nyiaj npaum no kuv qhia rau koj, koj ua tau noj ntag. Cuav na. Kuv muaj ib tug yawm yij, kuv tham qhov cuav rau nej. Kuv muaj ib tug yawm yij txheeb ze kuv, nws qhia hais tias dab ntxawg, thaum kuv kawm zaj khawv koob uas rho txawv yeeb na, mas thaum kuv ntseeg Vajtswv no lawm kuv thiaj paub. Lawv tuaj hu yus mas yus tias ib pliag kuv tuaj mas nej txhob hu kuv li na. Mas yus mus mas yus muab ib qho, yus nqa ib lub tswb neeb thiab, kom lawv npaj ib lub tais ib lub ntim mas tso dej rau hauv. Mas yus muab ib qho pob zeb los ywj, hlau los ywj, tooj los ywj, tso rau yus qab nplaig. Mas yus mus yus kom lawv txhob hu yus no vim tias yus qhia lawv ntej kom lawv txhob hu, tsam lawv hu tsis nco qab yus tias aw no ces lus nplaig tsa niag pob zeb poob lossis qhov niag tooj yus tso qab nplaig poob los ces xiam phem no. Nej pom kev dag los? Yus mus txog ntua ces yus muab kiag ntim dej, lawv ntim lawv npaj lawv rau ntawm rooj ces yus muab kiag ntim dej ces yus muab qhov ncauj tom kiag, muab lub tswb no ntub kiag cov dej no so kiag ces lub tswb nplaum kiag qhov twg ces yus muab lub no ntxais kiag qhov ntawd ntag. Yus ntxais kiag cov qhov ncauj npuav nkaus qhov ntawd ntxais ces tau daim tawv nqaij ces yus tib ntxais kom mob qhov nqaij liab vog xwb ntag lauj, ces yus tib kaug tus nplaig no na. Nej pom los? Qhov no kev dag na. Ces kom yus cov ntshav los ces yus ntxais kiag cov ntshav ces nti no qaub ncaug rau lub tais dej hauv ces o, leej twg ntsia los cas ntshav cab sab niab hauv tiag lauj, tab sis yog koj niag nplaig los ntshav xwb no. Ces nti qhov niag uas koj npaj nram tsev no mus yog tooj los ywj, hlau los ywj, pob zeb los ywj, ntov nrawb rau hauv ces ne, tos mob mas yog li no ne. No lauj, dag npaum no no lauj. Ces luag muab nyiaj rau yus ntag no na, mas ib hnub tsis pub ua tshaj peb zaug no yog vim li cas? Kuv tias yog vim li cas ua li ntawd? Rau qhov tias koj ua tshaj peb zaug ces koj tom tom koj niag nplaig ces mob nplaig nplaig o o noj tso mov thiab lauj. Puas dag mas cov kwv tij? Dag tiag tiag na. Hnub no peb ntseeg Vajtswv mas peb txhob dag lawm os. Txhob cog noob lawm na. Nej yuav cog los nej cog nej, kuv tsis cog na. Qhov no qhia tseeb rau nej li no. Nej yuav ntxub kuv, nej ntxub nej. Kuv yeej zoo siab rau nej ntxub kuv, rau kuv xav qhia qhov tseeb. Peb tsis nyob rau Vaj Lug Kub qub lawm. Vaj Lug Kub qub thiab Vaj Lug Kub tshiab tseem ceeb ib yam nkaus. Tab sis tam sim no kauj ruam thib ob, peb mus rau nws Mathais los tom tshwm sim lawm. Ntseeg tiag tiag na cov kwv tij na, cov nkauj muam na. Tsis ntseeg tiag tiag tsis tau lawm na. Peb mus rau Kalatias tshooj 5, 22, 23, uas cov txiv uas ntsuj plig txi na. Mloog os. Tiam sis Vaj Ntsuj Plig yuav ua rau neeg muaj lub siab sib hlub, txim thib ib na, zoo siab thib ob na, nyob kaj siab lug thib peb na, ua siab ntev thib plaub na, muaj lub siab dawb thib tsib na, siab zoo thib rau na, zoo siab hlo pab lwm tus thib xya na, ua siab ncaj thib yim na, tsis khav theeb, paub tswj yus lub siab thib cuaj na, tsis khav theeb, paub tswj yus lub siab. Nej pom los? Yus muaj ntsuj plig tab sis mas yus mas lub qhov ncauj mas pab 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 tom ub tom no xwb. Puas yog tiag mas? Puas yog ntsuj plig tiag mas? Tsis niam tsev txiv tsev tub hluas ntxhais hluas xib hwb li lauj, hais tsis muaj paus muaj ntsis lawm. Ua cas mas cem luag foom luag lawm, tsum lawm. Tsis yog los cov kwv tij, tsis muaj ib txoj kev cai yuav txwv tau tej no hlo li. Yog koj txi tau cov txiv no ces Vajtswv txoj lus tias tsis muaj ib co kev cai yuav txwv tau tej no hlo li no na. Nco ntsoov a. Cia peb mus saib nyob Kaulauxais tshooj 3 nqe 12 thiab 13 saib hais li cas. Nej yog Vajtswv haiv neeg, Vajtswv hlub nej thiab xaiv nej cia ua nws cov me nyuam lawm. Yog li ntawd, nej yuav tsum hlub lwm tus thiab ua siab zoo, tsis txhob khav theeb, tiam sis muaj lub siab mos siab muag thiab ua siab ntev. Koj thiab kuv Vajtswv twb xaiv ua nws cov me nyuam lawm na. Es peb yuav ua siab ntev ua siab zoo no, tab sis koj twb txi tsis tau cov txiv nyob sab nraud ne, cuaj lub txiv ntawd ne, koj puas yog tiag? Qhov no yog qhov uas xib Vaj Pov paub 100 feem pua na. Es koj tias koj tau ntsuj plig tab mas koj tsis nyob hauv ces koj twb swb koj twb dag lawm na. Tab sis xib Vaj Pov tsis tau tias koj tsis zoo os, koj txhob dag lawm na. Cov me tias yoo mov 40 hnub mus 100 hnub, nej ua nej os. Nej ua nej tuag, Vajtswv tsis yuav nej, qhia rau nej na. Koj yoo mov tuag, koj tua koj tus kheej, Vajtswv tsis yuav, Vajtswv txoj lus hais meej meej lawm. Yog koj tua koj tus kheej tuag, Vajtswv tsis yuav koj hos, koj mus dab toj coj tus ces nyob puag tom tej kev xwb hos. Ua cas peb tsis paub Vajtswv txoj lus li? Kuv xav kom peb txhua tus nyob Vajtswv txoj lus na. Txhob khav khav theeb, yus tias muaj ntsuj plig mas yus ua tau ub tau no na, tsis yog li ntawd na cov kwv tij na. Kuv hais li no mas nej cov uas dag nej tsis nyiam kuv, tsis ua cas, nej cem kuv los tsis muaj teeb meem. Rov qab los rau Vajtswv txoj lus na, nqe 13 na. Nej ib tug yuav tsum pab ib tug, yog nej muaj ib tug ua txhaum rau ib tug, nej ib tug yuav tsum zam txim rau ib tug, ib yam li Vajtswv twb zam txim rau nej lawm ne. Zam txim li cas? Lawv xes luag txais koj nyiaj tsis tsawg na, luag txais koj 5000 lawm, tab mas lwm hnub lawv tsis kam them koj, rau qhov koj siab dawb siab zoo, koj hlub lawv, koj muab rau lawv, yam hais tias tsis muaj ntaub ntawv yom, piv li ntawd na, koj muab rau lawv lawm, lwm hnub lawv tsis xav them koj, lawv kwv koj qhia tias yuav tsum muab receipt los mas koj tsis muab receipt ces kuv tsis them koj na. Los kav liam, koj hais ib ob zaug lawv tsis them puas chawj, muab pub kiag rau lawv. Pub kiag rau lawv. Rau koj nyob nqis Vaj Lug Kub no ne, tsis tas hais kom nws muab lawm. Koj ua li ntawd ces Vajtswv tau koob meej dab Ntxwg Nyoog poob ntsej muag. Puas to taub? Nqe 14. 12, 13, 14, 15 na, ces kuv nqe peb mus rau nqe 14. Qhov uas tseem ceeb dua tej ntawd huv tib si, nej ib tug yuav tsum hlub ib tug tiag tiag. Yog nej ua li no, nej thiaj nyob tau ua ke. Yog koj zam txim rau lawv, lawv txawm tsis nyiam koj los kav liam, koj hlub lawv, tsis muaj dab tsi rau koj nyuaj siab, koj nrog tsis tau lawv nyob lawm. Lawv tsis nyiam koj los kav chawj, tsis muaj teeb meem. Nqe 15, nej cov Yexus Khetos hu nej los koom ua ib lub cev, nej yuav tsum cia Yexus Khetos txoj kev cai, txoj kev ncaj ncees coj nej lub neej. Nej yuav tsum niaj hnub ua Vajtswv tsaug. Yus cia Vajtswv, peb yus twb ntseeg Tswv Yexus Khetos, yus cia tus Tswv Yexus coj yus kom yus ua lub neej ncaj ncees thiab nco ntsoov ua Vajtswv tsaug, ua Tswv Yexus tsaug, thiaj li tsis muaj teeb meem. Peb mus nqe 16 17 tib si na. Xaus nqe 16 na, nej yuav tsum khaws Yexus Khetos tej lus huv tib si cia rau hauv nej lub siab. Koj puas khaws? Koj puas khaws Tswv Yexus Khetos tej lus sam hwm rau koj lub siab? Cov lus sam hwm nyob qhov twg? Tseeb tiag, koj yuav mus ntuj ceeb tsheej koj tsum khaws Tswv Yexus cov lus sam hwm na. Nyob hauv Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6, Malakaus tshooj 16 nqe 15 16 17 18, Mathais tshooj 3 nqe 11 mus txog 17, Lukas tshooj 3 nqe 16 17, Yauhas tshooj 14 nqe 6. Yuav li ntawd xwb, yuav li ntawd xwb ces zoo lawm. Tsuas yog koj paub cov no xwb ces pab koj na. Thiab ib dej ib tug yuav tsum ntuas ib tug, tsis txhob lam tau lam hais li tej neeg uas tsis muaj tswv yim. Thaum nej hu nkauj, nej tsis hais tej nkauj uas Daviv sau los, lossis tej nkauj qhuas Vajtswv, lossis tej nkauj uas cov ntseeg ib txwm hu qhuas Vajtswv. Nej yuav tsum zoo siab hlo ua Vajtswv tsaug. Tsis txhob hais tias, ub, zaj nkauj no tsis zoo, zaj no thiaj zoo, hais tsis tau li ntawd. Cov nkauj yuav tsum hu txhua zaj qhuas peb tus Tswv xwb, puav leej zoo tag si. Peb ua neej nyob, hnov luag hais ib tug hais xwb, txhob mus hais ub hais no rau lawv kav liam. Nws hu nkauj tej los nws hu yuam kev los yus txhob nrog nws hais. Nej puas to taub cov lus no? Nqi 17 yog nqi xaus. Txhua yam uas nej ua, nej yuav tsum ua kom tsim nyog qhov uas nej yog cov ntseeg tus Tswv Yexus. Nej cov uas ntseeg Yexus, nej cia li ua Vajtswv tsaug, ua Vajtswv tus uas yog nej Leej Txiv tsaug. Amen. Es peb yog cov ntseeg Tswv Yexus, peb yuav tsum ua peb tus Tswv tsaug yog Leej Txiv. Es tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam uas Yexus hlub, cov xib hwb cuav thiab cov niam tsev txiv tsev cuav, cov tub hluas ntxhais hluas cuav, kuv thov ntuas nej li no xwb, es txhob dag ntxiv lawm, txhob mus kawm ntxiv lawm. Yog koj kawm vaj lug kub ces yog, tab sis yog koj mus kawm ntiab dab, koj mus kawm li ub li no, ua li ib tug niam tsev tsis ntev no hu tuaj rau kuv, lawv xib hwb tsa tes rau ces luag cov txais Vajtswv tus ntsuj plig thiab hluav taws luag vau tag, yus nyob nyob ces yus txaj muag cov lam tso cev vau. Nej ua dab tsi li no? Qhov no yog cuav ntag. Puas nkag siab? Cuav ces ua li no tiag. Ces ib chim ces nws lam vau li ntawd ces dab phem nkag rau nws lawm, ces thaum no ces nws ua phem li ub no tuaj ces nws tuaj dag tias, kuv mus tod nws xwb, thov rau kuv ces kuv cia li vau ces kuv cia li peej li no tuaj, koj saib nws dag li no ne. Xwb no thov ces kuv cia li vau no ces ua li no lawm ces nws muaj teeb meem mus rau tus xib hwb ntawd thiab. Nej pom los? Tab qhov tseeb yog nws dag xwb. Nws tsis nyiam tus xib hwb ntawd ces nws mus ua txuj mus vau no, nws tias nws tau no ces ua qhov khwm ces ib chim ces nws xib hwb tsis ceev faj thiab ces nws qhov kev npam kev khaum tawm tuaj ces nws ua rau nws xib hwb ntawd ces ua tus xib hwb muaj teeb meem thiab lauj. Nej hnub no nyob Nplog teb, Nyab Laj teb thiab Nplog teb muaj cov teeb meem no na. Tim Meskas teb los muaj thiab os. Ceev faj. Kuv qhia rau nej tias thaum kuv nyuam qhuav los xyoo 2009 na, thaj tsam lub 10 hli na, mus rau 11 hlis, thaj tsam ntawd, muaj ib tug tuaj sim kuv, nws kuj yog xib hwb thiab. Tab sis nws ua txuj tias tau tau, tab sis mas kuv tias, nws tias kuv puas tau mas, kuv twb txaj lus txawv thiab kuv twb zoo lawm, kuv xav mas tau ntag lauj. Kuv tias zoo, koj xav li ntawd tab sis mas kuv tsis tau xav li ko. Nws tsis tham lus li lawm. Niaj hnub nim no nws tsis tau dab tsi li. Es txhob dag, koj txhob sim na. Vajtswv txoj lus tias koj txhob sim koj tus Tswv. Kuv tsis yog nws tus Tswv, tab sis yam uas Vajtswv pub rau kuv nws tsis yog pub rau nws ne. Txhob sim, txhob sim, nej tus xib hwb nej txhob sim, nej cov phooj ywg txhob sim li. Ua cas koj mus sim koj cov phooj ywg? Nco ntsoov, cov xib hwb cuav, kuv qhia nej li no xwb. Cov niam tsev txiv tsev cuav, kuv qhia nej li no xwb. Tus tsis cuav txhob raug na, tsis hais xib hwb, niam tsev txiv tsev, tub hluas ntxhais hluas, tab sis cov cuav nej tsum ntshai na. Nej puas paub ib lo lus poob ib daig nqaij na? Nej dag ntau dhau heev lawm. Kuv muab Vajtswv txoj lus los xaus li no, thov Vajtswv xaus na. Nej koom siab nrog kuv. Me tus Tswv, ua koj tsaug, kuv muab koj txoj lus los xaus no xwb, yam zoo uas yog tawm kuv lub siab rau kuv qhov ncauj yog koj li, cia nkag rau txhua tus lub hlwb hau. Yam uas tsis zoo thiab tawm kuv qhov ncauj los tsis yog koj seem, muab hlawv kom puas tsuaj, cia hluav txhob pub nkag tus hluas, ua koj tsaug. Txhua yam no cia Tswv Yexus Khetos tau koob meej. Amen. Ok, kuv muab Vajtswv txoj lus no xwb. Leej twg tsis nkag siab cov Vaj Lug Kub tawm los nrog kuv tham na. Ho yog nkag siab tas lawm ces ua Vajtswv tsaug. Es peb mus rau lwm kauj ruam. Kauj ruam tom no seb nej leej twg puas nkag, nej ho sau tsis tau los nej qhia kuv, es kuv rov qab nyeem rau nej kom muab kom nej sau tau. Qe muag tag nrho na, qe muag tag nrho na. Txhob rua muag tuaj, qe muag nej thiaj tau. Qe muag qhib siab rau Tswv Yexus, nws pab nej tag, nws pab kom nej yeej tag nrho nej tej kev nyuaj siab ntxhov plawv, nej kev toj kev taug, kev mob kev nkeeg, nws pab kom nej zoo tag nrho tib si, tej kev mus suav kom ploj tag, tej raug dab phem, dab ntxwg nyoog phem, uas tus dab peg, tus dab qaug peg ntawd los tawm tag nrho tam sim no tsis pub nyob nej txhua tus, kom nej kov yeej tag nrho nej. Haleluyas, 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 kuv tus Tswv, ua rau tha la sta ma ra ka ta sti li, haleluyas, ua rau tha tha sa na di ko ra ta ya sua, haleluyas. Lub sij hawm no kuv tuav Tswv Yexus lub npe muaj cim loj kawg nkaus, tiab txhua tus ntsuj plig phem, ntsuj plig mob, ntsuj plig nkeeg, ntsuj plig toj, ntsuj plig taug, txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, txoj kev muaj kev tsis haum siab, tej dab ntxwg nyoog los tawm tsam sab hmo ntuj sab npoo suav, ua kom muaj kev txawj kev ntshai ces puas tsuaj tas no ntawm Tswv Yexus koj lub npe. Koj txoj lus tias tuav Tswv Yexus koj lub npe los ntiab tau txhua tus ntsuj plig phem tawm. Hnub no kuv koj tus tub txib kuv tuav Tswv Yexus koj lub npe los ntiab txhua tus ntsuj plig uas phem tawm tag nrho, ntsuj plig mob, ntsuj plig nkeeg, ntsuj plig toj, ntsuj plig taug, ntsuj plig ntshav siab ntshav qab, ntshav muaj roj, tawm tag nrho, ntsuj plig tais taw vwm tawm tag nrho tam sim no, kom txhua leej txhua tus zoo tag nrho lawm Tswv Yexus koj lub npe, koj cim koj txoj kev kev cai dim. Yog li cov mob roj mob ntshav mob nqaij mob taw mob leeg mob txha, kuv tuav Tswv Yexus koj tus ntsuj plig hwj chim los kho kom zoo nqaij zoo taw zoo roj zoo ntshav tag nrho lawm Tswv Yexus koj lub npe, koj cim koj txoj kev kev cai dim kuv tus Tswv. Lub sij hawm no kuv thiaj tuav Tswv Yexus lub npe thov txog kuv xwm tuav saum ntuj ceeb tsheej tus tsis tsaug tsis tsaug leej lub sij hawm nyob tuaj txog txij qhov, thov koj lub cim hluav taws nyob heev nplas kov 29 los hlawv tam sim no, hlawv tam sim no, hlawv tam sim no, mab zoo tag nrho. Haleluyas, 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 zoo tag nrho, zoo tag nrho, zoo tag nrho, zoo tag nrho. Amen. Zoo lauj. Haleluyas, amen, zoo lauj. Zoo lawm lauj. Amen. Nej zoo lawm na. Kaj siab lawm na, ok. Amen. Amen. Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua tus na.